kehilangan nyawa mereka karena tidak adanya alarm darurat yang membantu mereka untuk mengevakuasi dirinya ke tempat yang lebih aman. Oleh karena itu, kami memberikan solusi berupa alarm gawat darurat, di mana kami memberikan alarm pengingat jika terjadi kecelakaan kerja atau gempa berupa ledakan. Lalu selanjutnya bagaimana si Halobot ini bekerja atau sensor ini bekerja, yaitu dengan satu, kita harus menekan tombol yang ada di tengah ini. Dia akan menampilkan warna hijau sebanyak 5 kali, dan pada monitornya pun dia akan menampilkan monitoring mode on. Lalu selanjutnya ketika dia menerima gempa, dia akan dia akan menampilkan warna merah di halopodnya berkali-kali. Lalu pada layarnya pun dia akan menampilkan alarm serta mengeluarkan alarm juga. Lalu selanjutnya ketika dia menerima sensor suara atau sebuah ledakan, seperti yang dilihat, sama seperti pada sensor gempa, namun bedanya halopodnya akan menampilkan warna biru seperti